Wavinya watinda ata we? Wavinya watinda ata? No ũtatombekee kaĩ kĩna w'o ngũkethasya na ndaĩa. Nĩwĩsĩ ũneena na soprano. Anyway, nĩ sawa. Ve nzamba ĩndũmĩte ngũneenie na yĩthĩtwe na patience mbingĩ mũno. Nĩkwatya nĩwakwatya rada. Ngĩtaa kwĩw'a mĩsamiati yĩtawa patience space. Ti ngũĩ yaĩ Wavinya, nenda nĩsa kũũngamya ta nusu saa ngũeleangye tũkelwa tũũ. Nyie ndũmbũngamangya vandũ ndatĩka 5. Nĩsa kũnidi ndatĩka onetha no 3 ou, nitũmĩe o nesa ĩndĩ. Manaa na mwĩla ũkote ũtũndũ thilĩ. By the way, nĩ mũndũ fairly rich, relatively young, handsome, strong. Of course, no wĩsĩ ndiĩsa kũwakilisha Johnson. Yeah, ndiĩsĩ. Mbĩtĩkĩlye ngũkũlye, wendete ata we? What's your favorite? What do you love most? We wendete kyaũ nthĩ ĩno? Kĩndũ ta ngũkũ. Oh, Elisha. Mama yangu. Koi kĩlwĩ, kwani wendie ngũkũ ĩla kweekiwa ata we? Ĩvindanĩ ya tene kwaĩ kũkali sana. Kwanza yuyu kĩndũ ta ngũkũ kĩyuwa mũsyĩ wethĩaa nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Wow, wendete ngũkũ na kĩngĩ kyaũ? Syavati. Nakwa nĩkũhakikisha nũvikie. Laisea. Namo maisha raha, mbele iko sawa. Mambo sawa, mambo sawa sawa. Na yu ngũkũlya wendete mũndũ wĩtawa ĩsyĩtwa ta yĩkũwe Wavinya? Richard. Na ũkakosa Richard. Innocent. Na yu mwana wakwa na etawa Kasyoki Katumbo wa Ndauti. Seriously. Mbona watheka to mwĩsĩ Wavinya ĩndĩ? Nĩ mwĩsene? Wow, nesi kote advantage nene mũno. Mweethĩanie va? College. Okũta. Mwekaa kosi ĩmwe kana? Ai, ai, ai. Ehe. College itũ ĩla nasomea, we ndosomea Kĩvalanza, nĩwasomea Kĩvalanza, actually nĩsĩ Kĩvalanza. Serious, kyaw'o kya driver. So, nakomana na jamaa ũngĩ. Alafu mweethĩana? Angũlya masyĩtwa. Wamwĩa ata? Namwĩa, "Bonjour." Sasa Tito nakwate namanya, ai, wĩtwa mzee vaa, ĩko ndonya ũthi France, ĩndĩ yu nũkwona vaendete vaa, yu nĩta nĩendete nginya France. Yeah. Ehe. Jamani, ethĩa ĩko tũtaendeea. Ingĩ wakoma na mũyĩni, tũendee namwĩa, "Oh, bonjour." Nona akilia namanya Tito inanena nesa, namwĩa, "Oh, bonjour, je m'appelle Prince." Ehe, ehe. Ah? Nĩw'a ambo, ah? Namwĩa, "Oh, je m'appelle Rince." Nakitie kwĩw'a asya, "Kupe, kupe, bimbamba." Inyie ndĩnesio manya kana mbĩa. Nĩtawe, oga mũndũ akwĩa, "Je m'appelle," etha akwĩa nye nĩtawa. Namwĩe, "Je m'appelle Rince," akitombea, "Kupe, kupe, bimbamba," tatanĩlya pu. Na yu twĩka ata kau mwana ũsu wamanyie Kĩfaransa na ambika organized? Nye Wavinya, ndiĩsĩ. Kwanza yuyu. Ndũmũnenge o second chance oke ĩngĩ. E born again, mũkaenjoy ya maisha Kĩfaransa. Ai. AKA Johannesburg. We only be Nĩnĩsĩ ĩla tũkwĩthĩana live, nĩngũũconvince wĩtĩkĩle. Ai, ai, ai. Alafu pastor anambĩie pia mwasomaa ĩmwe college. Anye nĩw'aa naĩ sukulu. Ndiakwĩa ndiatw'ĩka pastor va sita. Ndiatw'ĩka pastor va sita. Ĩla ĩmwe nakũnaa syĩndũ ingĩ kũndũ. O nene netawa saa. Ne ũla ũsiia yĩ ũsiia yĩ ũtũnge. Nĩ ndia. Ng'ombe vai mũthenya ĩsyaa yĩia. Ĩsyaa kasaũ. Etha wĩ na mĩtavya umya ũsyaa wa mbee mũno, thi ũkaete kasaũ. Oh, naku nĩ ũvũngũ.